sasada Ho. Harau do mangantusi rohami. Holan Ahu do na boi manganju ho. Tangkas do i diboto ho ito, ndang na marmeameam Ahu mangkaholongi ho. Aut sura boi ma nian dongdongonku bulan i, lehononku ma tu ho laho palashon rohami. Marjanji Ahu di rohangki, ingkon ho saut di Ahu. Pos roham di Ahu ito, holan ho do, holan ho do hasian. Holan Ahu do mangantusi rohami. Holan Ahu do na boi manganju ho. Tangkas do i. Silehon hata ma siamun paboahon di padanmuna. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu. Mangasahon goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia do ahu mandok: Na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amin. Sangap do hamu di hami angka pargellengonmuna marga Bangkara. Di ulaonta di bagasan partingkian on nangkining nunga taudurhon anaknami na gabe helamu, borumu na gabe parumaennami, manjalo pasupasu pardongansaripeon marhite naposona di bagas joro ni Tuhan i. Jala di bagasan tingki on pasahatonnami ma adat na gok di hamu raja i marga Siregar. Andorang i rajanami, dison huboan hami songon pasangaphon raja i. Bosar Bangkara. Di bagasan rohanta di sadari on, ro hami hula-hulamuna mandapothon hamu. I ma di naung manjalo pasu-pasu pardongan saripeon. Anakmuna na gabe hela nami, boru nami naung gabe parumaenmuna. Di las ni roha nami, huboan hami do dison dengke simudur-udur, anggiat ma uduran hagabeon las ni roha. Asa dengke sahat, dengke saur ma na huboan hami on. Pangidoan ma tu Amanta Martua Debata, anggiat jolo di hamu tarlumobi lae nami dohot huta nami, penggeng saur matua, sahat pangidoanta tu joloan on tu Amanta Martua Debata. Di silas roha nami dohot songon situa-tua, asa tintin ma na tinompa, dung tiroma, otik so sadia na patah hami tu hamu saluhutna maradophon. Jadi, asa mangkatai hita. I ma bere. Ro do hami songon tulangmu. Molo tung songon pe balga ni dengke on dida ho, sai balga ma di bagasan roham. Sai las ma roham, las roha ni tondim. Songon na nidok ni situa-tua ma, giring-giring gosta-gosta. Sai tabo ma hamu mangiring-iring dohot mangompa-ompa. Dia konsepna di tiga perempat, konsep perempat. Ada di bapak, di bapak. Ini sama-sama kita doa di hula-hula nami, mulai dari simatua. Nah, ini haha partulang nami, silalahi sabuan. Asa dos tua-tua ma dohonon nami, sititi do ma na sigompa, podung na sinuruma. Otik so sadia na hupasahat hami maradophon hamu haha partulang nami, silalahi sabuan, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Boti ma, bah, tu ise ma sahatanna, apa ni sahatahon nangkin. Molo pataruhon ma. Annon pe, hupangido hami tortor nami annon. Jolo hata hamu, hata. Pamoruon nami ma na mangkarak. Lumobi di na mamimpin ulaon on di lengkung. Di ari na uli di bulan na denggan on, nga tangkas hita marsidompak bohi. I ma marsiala di na manjalo pasu-pasu pardongan parsaripeon di anakhonta sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Di ulaonta i sonang so haribo-riboan, laho simpul ma tongkin nai ulaonta on. Alani i laho ro ma hami pasahathon ulos sitanggo rambu tu hamuna. Marpangidoan hami tu Amanta na martua denggan Debata, anggiat ma mulai olat ni ahu sadari on tanggo partuturanta. Alani i pasahaton nami ma ulos on tu hamuna, tung songon dia pe ulos on, unang bereng hamu sian argana. Adat i do hita na mangkatai. Asa dapot di hamuna tinalahan, jumpang tong di hamuna di ulu. Ator hadungka togu-togu ni lombu, ator hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma amangboru na marhite parungkil. Sahat tong i tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat solu. Mari, masuk, Pak. Tinogu. Hah? Solu tinogu tu bontean. Pasahat hami ulos pansamot tu hamu. Sonang di hamu panggabean parhorasan. Mauliate. Ndang pola marmusik-musik, biar hamu nggak tahu kapan. Iya. I do pasti tulang. Masih do, ate berarti do. Holan au jo. Aduh. Jadi, ate. Dison, di ho boru da, do, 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 do. Ate. Ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat barita gabe barita horas. Ganjang umur ni rumah tanggamuna, sahat tu na saur matua. Asa rohon nai ma, songon di situatua. Arirang ma di toru, di toru di panggomgoman. Badanmuna ma tung sisirang, tondimuna dua ma masigomgoman. Asa tinapu bulu sial, na tali bulu singkoru. Harap ma hamu tubu anak dohot boru, donganmuna sahat tu na saur matua. I ma da boru da, sahat-sahat ni solu ma sahat tu Tigaras. Na iampehon bapa dohot oma dison. Ulos na ganjang ulos torop rambu. Sahat ma rumah tanggamuna tu panggabean, sahat na tu panghorasan. Songon i ma hata sian natuatua. Otik do manokku do hata. Ito sadar do hamu inang, ito hela. Hidup on penuh perjuangan. Ndang gampang tu nirokkon paditan dengan. Jadi ingot hamu ma parbadanmuna i da. Harus diingat. Kebaikan mengalahkan segalanya da. Di hamu, anakku. Mulai sadari on dope sah mulak sagareja. Au mandokkon hela tu hamuna da. Sungkan selama ini. Nang pe naung huta borungkon. Sonari, hurang ma tu helangku. Alo ma hamu hela manganju borungkon. Nga diboto hamu songon dia saleleng on, dia do margaul. Ndang na marsulusulu borngin mamereng borungkon da. Arian dibereng hamu, borngin pe ditatap hamu do. Songon i ma, pasahat ma mandar hela on tu hamu hela. Hamu di tingki ulaon, angka na marga Siregar, sada hamu boruna. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi siranon i, pos ma rohami, dongan ni gabe saur matua. Oke. Pamarai ma tulang. Nah, jadi Ama Susi. Pamarai. Tadi si Jolo Bara nangkin. Kita marsidopan tangan. Annon dibubarhon i ma Gugus Kabupaten Samosir. Pande musik nami na malo, asa huboan hami martonga di bagas i ma bere dohot boru nami mamboan pasupasu na sian Amanta Raja Inanta Soripada. Baen ma musikna na hombar tu sian.